Kei te hui a Toitū Te Reo, te māngai tōrangapū mō Te Ikaroa Rāwhiti, a Cushna Te Ngaere Manuel i tēnei wā. Engari, anei, ka hono mai nei ki tā tātou wānanga ināia tonu nei. Nō reira, Cushna, ka mau te wehi e hoa, tēnā koe i tō tapahi i ō here ki taua hui, kia huri mai ai koe ki tēnei hui ki a Te Karere. Tēnā koe e hoa e mihi ana. E Scotty, kātahi ko te hui pai rawa atu ko tēnei, arā, a Toitū Te Reo. Ehara i te mea he hui hei whakanui i te reo rangatira me ana tikanga anake. He hui whakanui i te ora, he hui whakanui i te kotahitanga, ā, he hui whakanui i te ohanga. Ehara i te mea he ohanga Māori anake, he mea tautoko tēnei i ngā pākihi katoa o roto o Heretaunga. Nā reira, tēnei te mihi atu ki a Jeremy Tātare me tana hunga, ā, tēnei te mihi hoki ki te Kaunihera o Heretaunga me tā rātou tautoko i tēnei kaupapa i runga i te mōhio, ehara i te mea he mea pai te reo Māori me ngā tikanga mō te ao Māori, he mea pai ēnei mō Aotearoa whānui. Ka pai e te tuahine, kua kapi katoa i a koe aku pātai mō te hui nā, mō Toitū Te Reo, nō reira, ka huri atu ki ngā take tōrangapū o te wā, me te aha, i te āhua nei kei te papahoro haere te whare o te Pāti Māori, inarā hoki kātahi anō a Meka Whaitiri ka rihaina i te Pāti Māori i roto i Te Ikaroa Rāwhiti, hei tāna, kāri ia I āta whakamōhiotia ki te panatanga o Tākuta Ferris rāua ko Mariameno Kapa Kingi. Āe rānei, Kush, āe rānei ko te mutunga tēnei mō te Pāti Māori ki ō whakaaro? Ka aroha rawa atu ki a rātou, Scotty, me te maha hoki o ō rātou pononga me kī, kua haramai ki te kōrero ki au me te pātai heka, He aha kei te haere? Hoi anō rā, ko tāku me te Pāti Reipa te noho pūmau ki te moemoeā mō mātou te iwi Māori, otirā tātou Aotearoa whānui. Kei te tū pūmau tonu te whare o Reipa e heka mā, ā, kei roto i ō mātou kaupapa whakahaere, ētahi kaupapa hāngai tonu, ehara anake ki te iwi Māori, engari mō Aotea whānui. Ā, pērā i ngā haerenga ki te tākuta, pērā i te pūtea hei whakaora i te ōhanga Māori, te ōhanga o Aotearoa, kia noho tonu te oranga o Aotearoa ki konei. Hoi anō rā, waiho mā rātou ā rātou kaupapa e whakatika, waiho mā rātou ā rātou pononga e kōrero, Ko tāku nei, he noho ki roto i tōku ake rohe o Ikaroa Rāwhiti ki te whakarongo ki ngā tāngata katoa mai i Wainuiomata tae noa ki te kāinga o Pōtaka, me te anga whakamua. Te Pire Regulatory Standards, Cushla, kua tau atu nei ki Pāremata mō tana pānuitanga tuatoru, āe rānei, ka puta tēnei pire ki tōna whakaturetanga, ā, ki te pērā, ki te ture tēnei pire, He aha te pānga ki a tātou te Māori? Scotty, I te wā i tipu mai au i rongo ngā kōrero mō aku mātua, i tarapungia rātou mō te kōrero i tō mātou ake reo. He tarapu hou kua puta i tēnei wā, ā, ko tōna ingoa ko te Kāwanatanga Nāhinara. I rongo mātou i a rātou i tango i te Tiriti i i waenga i te mātauranga, ā, i tēnei rā tonu ko Pāhi tērā pere kino rawa atu a te RSB. Ko te RSB i tango i tō mātou nei Tiriti o Waitangi he mea takatakahi anō. Kaua e māharahara whānau, hei tērā tau ka taea hoki koutou te pōti mai anō a Reipa hei kāwanatanga mā koutou, me te mōhio hoki, i raro i te kāwanatanga Reipa ka tangohia, ka wetewetehia, ka takahia tēnei pere kino rawa atu arā te RSV. B. Hei whakakapi ake, Kusa, ko te āwhā kua hua ake ki runga i ngā pirihimana i tēnei wā nei, otirā, ki runga i te kōmihana tuarua i a Jevon McSkimming. Nā, he uaua kē ki te Māori te āta whakapono ki ngā pirihimana, uaua ki a tātou. Nā ēnei raru nei ki ngā pirihimana me tā rātou huna haere i te pirau o te tangata nei o Skimming, āe rānei ka mimiti kē anō te whakapono o tātou te Māori ki a rātou ki ngā pirihimana? Kei te tautoko mātou i taua whakaahuatanga a te IPCA, nā te mea. Tuatahi māku, he mihi atu ki te wahine nāna i puta ēnei kaupapa kino rawa atu ki te ao whānui, ki roto i te ao mārama. Hoi anō rā, ā, kei te tauto, pai ki a mātou o te Pāti Reipa te mahi a Judith Collins kia āta tirohia ēnei mahi tūkino. E mārama pai ana mātou, Scotty, i waenganui i te iwi Māori, iti rawa te piripono o mātou ki te hunga pirihimana. Nā reira, me mahia ēnei mahi ka tika. Hei whakakapi i tēnei āhuatanga though, Scotty, he mihi atu ki ngā pirihimana i waenganui i ngā hāpori o Aotearoa. Rātou e noho tahi ana, e manaaki nei i a mātou, ehara nā mātou tēnei hē. Engari, nā o rātou rangatira tēnei hē. Nā reira, me āta tirohia, me whakatika, ka tika. Rawe Kush, koia kei a koe e mihi ana ki a koe e Kush te Ngaere Manuel Māngai mō Ikaroa Rāwhiti anei i te hui Toitū te Reo anei a Te Karere e mihi nei tēnā koe.